Dzień dobry Państwu, Tomasz Cudowski. Witam w kolejnym odcinku Sustainable Voices, czyli serii podcastu Estate FM poświęconej kwestiom ESG. A naszym gościem ponownie jest Piotr Dobrzyński, Head of Operations and Technical Department firmy BPI Real Estate Poland. Dzień dobry. Dzień dobry, Piotrze. Dzisiaj porozmawiamy o technologiach i o PropTechu i wpływie tych właśnie sfer na ESG. Zacznijmy od projektowania. Jakie narzędzia wspierają Twoją firmę podczas planowania inwestycji, a jednocześnie realizują właśnie te idee ESG, czy pomagają je wdrażać? Takie 3 narzędzia myślę, że mógłbym tutaj wymienić. Pierwsze to jest LCA, czyli Life Cycle Assessment, czyli taka analiza cyklu życia projektu, czyli analizujemy materiały budowlane między innymi pod kątem tego, jaki one mają wpływ na środowisko w tej fazie przy ich wytworzenia, potem w fazie eksploatacji, również jakie technologie tam są, jakie one mają wpływ oraz to, co się z nimi stanie po tym, jak budynek już zakończy swoją podstawową funkcję, po co został stworzony. To znacznie podwyższa świadomość i to jeśli chodzi o kadrę przygotowującą ten projekt do realizacji, również projektantów czy generalnego wykonawcę. To jest takie pierwsze podstawowe narzędzie. A jak powszechne ono jest? Znaczy w sensie ilu uczestników tego procesu faktycznie jest podłączonych do tego? To poza projektantami to są project manager, to jest dyrektor projektu, to jest też generalny wykonawca, który też ma swoje pomysły i swoje praktyki, również działając na zewnątrz, więc ta wiedza cała do nas trafia i mamy też firmy zewnętrzne, z którymi współpracujemy i tu się bardzo łatwo wiąże właśnie z firmą zewnętrzną, z którą my współpracujemy, to jest Go4Energy. Oni dla nas wykonują symulacje właśnie różnych rozwiązań i analizujemy ich wartość dodaną. Koszt versus tego, co z tego jest i w jakim terminie to wszystko się nam zwróci, nam czy naszym klientom później, tak? Więc to jest drugie narzędzie, które tych symulacji jest 15, 20 i zastanawiamy się centymetr tu, centymetr tam, taka izolacja, inna izolacja, taki system, inny system, więc to jest bardzo fajna praca. To jest dużo przybliżeń różnych, ale daje obraz generalnie tego, co ma sens, a co sensu dzisiaj przynajmniej nie ma. I mamy też takie bardzo ciekawe narzędzie, które stworzyliśmy tutaj wewnętrznie w firmie, to jest Greenbook. To jest taka lista standardów, które należy przeanalizować, czy wdrażamy, czy nie wdrażamy. Bardzo dobre narzędzie. To jest później oczywiście monitorowane, czy rzeczywiście na etapie realizacji coś tam się nie pozmieniało. Więc to jest, tak to działa, to są te narzędzia. A czy są takie procesy w tym procesie budowlanym, których nie udało się zdigitalizować, ale które teoretycznie się dają? No bo rozumiem, że niektórych z zasady jakby nie można. I tak się dużo dało zdigitalizować. Mamy całe zdigitalizowane kwestie projektowania, mamy zdigitalizowane zarządzanie budową, mamy zdigitalizowaną dokumentację, która nam pozwala zobaczyć, co było zbudowane, jak było zbudowane. Na dzisiaj ciężko jeszcze zdigitalizować logistykę budowy taką wprost, bo to jest po prostu tak złożony organizm, tyle zmiennych tam się dzieje w tych właśnie ciasnych placach budów, że przynajmniej się staramy, ale to jest jeszcze to się samo automatycznie nie zadzieje, dopóki w tym całym procesie będą ludzie, a będą i to jeszcze długo, to jest ten element, który gdzieś tam tak w 100% nie da się tego przynajmniej dzisiaj zrobić. Nie da się też ludzkiej pracy takiej stricte na budowie zdigitalizować, ale myślę, że to jest oczywiste. Zobaczymy, jak to się rozwinie, bo gdzieś pojawiają się już drukarki 3D. No właśnie, chciałem zapytać o drukarki 3D, tak, które bardzo fajnie wyglądają na filmach w internecie, że są w stanie wznosić już takie całkiem duże powierzchnie ścian nośnych. To prawda, pojawiają się, widać. Na początku to były takie małe budyneczki jednorodzinne, teraz jest tego coraz więcej. W tą stronę to dąży, pełna robotyzacja, to kiedyś nas to dotknie, ale myślę, że jeszcze trochę. Budynek to nie tylko beton, to są wszystkie instalacje, tam wiele rzeczy się ze sobą przenika i że to trzeba by już zdigitalizować wszystko.
beton, instalacje, montaż różnych elementów wyposażenia. To podejrzewam, że w jakiejś dłuższej perspektywie będzie, natomiast zdecydowanie jeszcze nie tak. Mhm. No bo na przykład podobno już dom taki jednorodzinny, prosty można wybudować korzystając z porad czata GPT. Rozumiem, że jeśli chodzi o większe formy, to jeszcze przed nami. A to pewnie też masz takie doświadczenie jak ja, że ChatGPT potrafi halucynacje również pokazywać i to jest jeszcze na razie dość niebezpieczna sprawa. Natomiast tak, to są narzędzia, które zdecydowanie ułatwiają też zrozumieć, jak to wszystko działa. To można poprosić, żeby to wytłumaczył w prostych słowach. Natomiast takiej wiedzy, którą się zdobywa na studiach, czy pracując wiele lat w budownictwie, tak łatwo do czata GPT transferować się nie da. No właśnie, bo to kolejne pytanie bardziej ogólne o sztuczną inteligencję. Wykorzystywanie jej na placu budowy. To już nie tylko ChatGPT, ale też inne narzędzia, które wspierają tych fachowców, bo tego, tak jak powiedziałeś, wiedzy tej wyuczonej się nie da zastąpić. No, w ogóle sztuczna inteligencja ma już duże zastosowanie w budownictwie. Już wiele analiz chłonności, czy tego, jak dany budynek mógłby wyglądać i dziesiątki scenariuszy rozkładu mieszkań, to się wszystko dzieje i to jest bardzo pomocne. To oszczędza bardzo dużo czasu i to przyspiesza cały proces, a wiadomo, czas to pieniądz, więc to się już dzieje. Natomiast myślę, że jeszcze długo nie, chociaż jest to ewidentnie rewolucja, tak? Rewolucja w ogóle w świecie, rozwój sztucznej inteligencji. Natomiast dalej ten beton trzeba wlać. I jeszcze trochę tak będzie, że trzeba będzie go wlać samemu. Tak. A jeśli ta sztuczna inteligencja ma kiedykolwiek kogoś zastąpić na placu budowy, to kogo? Ja myślę, że może nie sztuczna inteligencja, ale powiązana z robotyką. Tak. Bo są takie miejsca, gdzie naprawdę ja sobie życzę i sobie marzę i to jest coś, co mam nadzieję, że się kiedyś spełni, że wszystkie prace, które są po prostu niebezpieczne i trzeba je wykonać, że tam tego nie będą musieli robić ludzie, bo idziemy do pracy, idziemy na budowę po to, żeby z niej wrócić, a nie po to, żeby tam zginąć. Więc jeżeli uda się wyeliminować dzięki rozwoju tych technologii takie ryzyko, że utraty życia, to ja mam nadzieję, że to szybko się uda zrobić. A w takim razie jaką przyszłość widzisz przed tymi rozwiązaniami proptechowymi w sferze budowlanej? Co powinno się zadziać w przyszłości? Czy jakie narzędzia konkretnie powinny się właśnie pojawić, tak żeby praca wasza była łatwiejsza, bezpieczniejsza, przyjazna środowisku, no i bardziej przyjazna akcjonariuszom? Tak. Gdzieś na końcu są pieniądze. Tak, myślę, że o bezpieczeństwie powiedziałem. Myślę, że drugim takim aspektem, który jeszcze raczkuje, a który by wszystkim nam jako obywatelom się przydał, to jest kwestia monitorowania tego, jak budynki pracują, jak one rzeczywiście zużywają energię, gdzie są te miejsca, gdzie ta energia ucieka zupełnie niepotrzebnie, jak te procesy można zoptymalizować. Więc rozwój technologii w tym zakresie, ale powiązany z jej transparentnością, żeby to nie widział tylko zarządca budynku, bo to widzi, natomiast żeby to było ogólnie dostępne, to by pokazywało, które z tych projektów są naprawdę dobre i które z nich zostały przemyślane i które z nich mają wartość przez lata, które się po 5 latach, jak to się mówi po rękojmi, się nie skończyły, tylko dalej trwają i dalej przynoszą wartość naszym klientom, bo de facto my do tego dążymy, żeby nasi klienci do nas wracali, żeby nas polecali swoim znajomym, swojej rodzinie i w ten sposób, w pewien sposób jakby potwierdzali to, że nasza idea jest słuszna. A czy te rozwiązania, które są stosowane właśnie proptechowe w kontaktach z klientami, to może nie do końca jest pytanie do ciebie, ale to też jakby już nie jest nowość, że te systemy wirtualnej rzeczywistości czy rozszerzonej rzeczywistości również funkcjonują w działach sprzedaży, tak, czy w biurach sprzedaży deweloperów. To się coraz bardziej rozwija. Rzeczywiście sami takie elementy serwisu
chcemy wprowadzić, pracujemy nad tym, żeby dało się naprawdę przejść po tym mieszkaniu, ale tak bardzo swobodnie. To, co my mamy, a nie wszyscy jeszcze mają, to jest to, że już nawet dzisiaj można na stronie internetowej, oglądając wymarzone mieszkanie, nie tylko się po nim przejść z ekranu, ale wyjść na balkon i zobaczyć, co jest na balkonie. To jest dzisiaj bardzo ważne, żeby móc ocenić, na co będę patrzył mieszkając tam, a nie tylko na pokój w środku i na obrazek. Więc to się dzieje, zwiększa się jakość tego. Te renderingi są coraz lepsze, te odwzorowania rzeczywistości są coraz lepsze i na pewno w tą stronę. Tak, tu zdecydowanie będzie postęp. Dobrze, to podsumowując naszą rozmowę, jak określiłbyś w tej chwili ogólnie jakby etap, na którym znajduje się budownictwo, jeśli chodzi o zastosowanie materiałów czy urządzeń, technologii związanych z PropTechem? Znaczy, co musi się stać, żeby to było bardziej powszechne, bardziej opłacalne, żeby ludzie z tego bardziej masowo korzystali? No my jesteśmy w budownictwie jeszcze na dość, porównując do innych branż, naprawdę trochę do tyłu. Co się musi stać? To jest zawsze tak, że taki rozwój jest wtedy, kiedy jest potrzeba, kiedy jest sygnalizowana, kiedy jest nisza na ten rozwój i ludzie mają coraz większe oczekiwania. A z drugiej strony jest to związane z kosztami. Jeżeli te rozwiązania dzisiaj są jakieś i okaże się, że jest nisza do tego, żeby one były dużo lepsze, dużo tańsze, no to te rozwiązania będą bardzo szybko wchłonięte przez rynek. Więc jeżeli będzie taka potrzeba, no to na pewno znajdzie się na to rozwiązanie. W takim razie oby jak najszybciej, można powiedzieć, wtedy i wy będziecie, no i ci akcjonariusze maksymalnie zadowoleni. Bardzo ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Gościem podcastu był Piotr Dobrzyński, Head of Operations and Technical Department firmy BPI Real Estate Poland. Dziękuję. Dziękuję.